Чачсь Александр Васильевич Арапов 1999 иень сундерьковонь васенце чистэ Мордовиянь Дубёнкань ёнксонь Кенди велесэ, учителень семиясо. Тетязо, Василий Павлович, эрзянь ловныцятне содасызь сонзэ кода Сяткосо ёвтнеманзо коряс, Аштема кудо пусмонзо коряс, важодсь школасо директорокс. А ёвтавияк, кода кецясь, зярдо сынст Александра Сергеевна нинзэ марто, тейтерькаст ужо ульнесь Валя, Пазось тест макссь цёрынька. Василий Павлович марто Александра Сергеевнань ульнесь покш мелест неемс вишка Сашань эйстэ учитель, ды сон сестэ уш пек кемевтилинзе, идилизе кемемаст. Сестэ уш сынь ютакшность эрямо Кобалев, тосо эрясть васня вишка школань моргинесэ, мейле стявтсть эстест покш кудо. Саша ловныль пек ламо книгат, даже сестэ ялганзо чийнить ульцява, а сон ашти библиотекасо. Ды эсест кудосояк ламо ульнесь мезе ловномс. Книгадо башка, сынь эрьва иестэ сёрмалесть истят газетат, журналт, конатнень велесэ ськамост ульнесть паряк, те литературной газета, Юность журнал, Пионер журнал. Саша сынст нучк-пачк ловныкшнелинде, ванныкшнелинде. Истямо ладсо сестэ уш сон кармась содамо Иван Бунинэнь, Антон Чеховонь, Борис Пастернаконь ды лия поэтнэнь ды прозаиктнень шкинемаст. Ловнось, арсесь ды яла сестэ уш редякшнызе, карми стихтнесэ валтнэнь таркас полавтнеме, эсензэ ладсо аравтнеме, валтнэнь эсензэ ладсо аравтнеме. Ды окойники сась шкась, зярдо сон почкодсь ды лоскадсь седеень токавтыця стихсэ. Поэтэсь ледстни. Монень сестэ кемгавтовшка ие ульнесь. Ульнесь чокшне. Удомась эзь педя. Панжия вальманть, каршон лекстясь тундонь чокшнень экше. Кудопотмонть лепштизе ламарень тантей чине. Чопода курот потсто эрязкалесь чопов. Тарадтнэва моронь эрть мерят поволесь. Сэнь, косо-бути васоло-васоло липнесь оланя теште. Теке нурязь уйсь ожо ковось. Кевкстевлимнимингак се шкане кияк, наяв весе те мартот, мон мерилинь бу онстон. Монськак а содан, кода кона шкане кедем цопадсть варчасть конёв марто карандаш, ды мон сёрмадынь эсь ёжомарямом те конёвонть лангс. Икеле экше варма сась тей, куротнень потс совась кольнеме, но сыргась вайгель, вайгель гайтев, ды чокшненть уставась викшнеме. Сестэ саезь стихень сёрмадомась теевсь Саша Арапонь туртов оймень вешемакс, эрямонь мазычикс ды кенярксчикс. Ялгат, течи минек инженек, Мордовия Республикань культурань заслуженной важодицясь, Госпремиянь лауреатось, Россиянь журналистэнь ды писателень союзтнэнь членэсь, сёрмадеесь, журналистэсь Тамара Сергеевна Баргова. Тамара Сергеевна, Мон арсян, арсян, кона ёндо кортамс Александр Араповдо, Сашадо. И ламо мезе сы превс. Вот. Мон ульнинь, минь ульнек ялгат, ламо иень перть. Сашань васенце зярыя сборникензэ ютасть монь кедьга, мон ульнинь редактор неть сборниктнень. Она Николай Борисович тесэ уже кортась, кода сон пек талнозь, пек мелявтозь анокстась эрьва пусмонзо изданияс. И вана монень, пока неть вана човентине сонзэ стихень пусмонзо анокстынек, савкшнось пек-пек сеедьстэ мартонзо кортамс. Седе сеедьстэ телефонга. Мон ульнинь издательствасо, сон Сяткосо, и вот минь телефонга. Сон секе-тев, сон мелявтсь чинек-веник, монень маряви, чинек-веник мелявтсь сень коряс, кода седе седе парсте ладямс сонсензэ сборникенть, штобу ловныця сень стихензэ седе пачкодевольть. И лиясто мон истя жо сонзэ лоткавтнинь, ды кортынь, что тон истяк уш весе парсте теик сборникесь, истяк весе парсте ладсесь. Сон. Тагояк шкань ютазь, теке чистэ эли омбоце чистэ вень весь юты, сон таго гайгсты и мери: Вана мон арсян, вана тесэ истя полавтомс, тесэ истя полавтомс, таркатнень полавтомс, или тень саемс стихенть, тонань путомс. Монень марявсь, что вот Коля корты, что сон те содась, что те теке марясь, что сон те мейльце пусмозо сонзэ карми, конатась мейльцекс лиссь. А монень марявсь, что сон эрьва эрьва сборникентень явсь истямо покш мель, теке сон содась, что те сонзэ мейльце книгазо, больше уже те вот пек покш ответственность ловныцянть икеле. И паряк Течи вана мон арсян, што монь мон парсте содаса сонзэ творчествазо. Мон а мон стихензэ вана истяк монь а ёвтневить, а мон содаса сонзэ творчестванзо, истя мон арсян. Вана ней, зярдо мон марян сонзэ моронзо, зярдо мон интернетсэ пек ламо ки ваны интернетс, в Одноклассниках, ВКонтактсо, везде Сашань стихензэ, Сашань моронзо молить. И мон сынст эйсэ кунсолан, кунсолан таго, сюкпря Олёшнэнь Самарасто, сон цела блог тейсь тосо и кино Сашадо, и нетне моротнень. Эряви спасибо ёвтамс Таня Ларинанень, те вана сон сёрмадынзе нетне вана тенетне, сёрмады. Если бу Таня тень а теевсь, Ларина радиосо роботы, минек бу Сашань аволь кадово мезеяк кодамояк материалсо. Сон кургс колияк сон сезь машто теме, то сонзэ только сайсть вана истя. И И, это, и секс минек вана теке материалось. И сонзэ вана, вана некеть, вот некеть вана книганзо, больше сонзэ книганзо арась. Мон помнян, мон свал помнян нетне вана сонзэ валонзо, когда юбилейзэ ульнесь. И сонензэ ёвтасть весе паро валт. И сонензэ а ён те сенейстэ, што сонензэ истямо покш мель явить. Сон ульнесь ломанесь кода а скромный, а вот сон вись, что сонензэ покш мель явить. И сон говорит, да ну мезе, мон, мон же ведь опека ламо сёрмадынь. А он ванат ванат, шкась юты, кинь-бути сын ламо книганзо, эч книганзо, покш книганзо. Те уж минь содатанок, весе содатанок тень. Книгатнеде ламо, а ловномс не мезе, да? А тесэ стихнете пек, а пек ламо. А вот питнечис, иестэ иес яла касы и касы. И вот мон течи вана ванан интернетсэ нетне стихтнень лангс, ловномс, ловнан сынст, и монень маряви, что мон сынст теке овсе вот васень тетям марян, теке вот ли, лия семсэ, то ли лия шкасто, то ли мон сырединь ды аламодо лиякс полавтовсь вановтом. И мон арсян, вот мон уж кортынь теде, что шкась карми молеме, од ломанть касыть вана студент тесэ. Наверное, тыньгак тынсинк ладсо сонзэ стихензэ марят, а то мейсь монень мерсь, что тынь карматадо сейчас сонзэ стихензэ ловномо ёвтнеме. Вот тынь тынсинк ладсо сонзэ стихензэ марясынк, но эрьвась марясы домкачинть, те вана что сонзэ кода совесть, поэтэнь совесть, и что сон эрьвань оймес, сонзэ валозо эрьвань оймес сови. Мон весь минек савсь вейсэ улемс. Мон свал кортылинь, что Саша не эряви гитара марто. Минь ялга, то это, ульнинек, и мон свал сонензэ мерькшнынь, что то не теряви якамс ломатнень марто вастневемс, кадык тонть марить, кунсолыть. А сонензэ те а пек вечкевсь, что сонензэ сави, что сон а морыть, а сон поэт. И сонзэ гитарась теке а пек вечкевсь. Но вана минь мартонзо, гитара марто молинек Ичалкань райононь Селища велесэ ульнинек. И вот тосо залось пешксе ульнесь школасо, коридорсо никак, весе, весе тонавтницятне, и веленек весе эйкакштне, бабатне весе, и аваст тетяст весе промсть, ульнесь куда-нибудь предвыборная шка, кочкамо перька. И вот Саша саизе гитаранзо, кстати, тесэ вана Таня снимала, самой те велестэ ульнесь тосо теня, кой-кона кадратне. И мон неинь, мон ванынь залс, вот ломантне, кинь-бути сынь сельвест чудсть, а эйкакштне кургонявтсть кунсолозь сонзэ. А мейле, мейле минек, минек туртов тосо столь теня, анокстасть. И озыняк столь сынек жо ломантне кармасть. Дай тон еще морак миненек. И мон ванынь, ломантне кой-конатне тосо это, аварсть. Сонзэ нетне моронзо, коната тесэ ульнесь, монь седеем сон, монь седеем те моронзо сонзэ те. Ды, наверное, ламо моронзо, а, наверное, алкукс, сонзэ пек ламо моронзо, конататне седеезэть пачкодить, и тосто а туить, а кадовить, тосо свал. Вот. Мон арсян, шкатне ютыть, а вана алкуксонь поэзиясь, ломанесь арась. Но поэтэнь тенсэ, тенсэ кода, лиятне, лия ломатне икеле, икелев сон моли сенсэ, что сон зярдояк а кулы, сонсензэ поэзиясонзо, сон свал минек марто карми. И сюкпря, монгак тыненк ёвтан сюкпря, что тынь пурнынк те вана вастовоманть, и Саша до сонзэ творчестванзо свал, свал эряви кортамс, а аволь только чачома чистэнзэ, кулома чистэнзэ, сондензэ, сонзэ поэзиянтень свал эряви пшкалемс, эрьва мероприятиясо таргамс сонзэ поэзиянзо. Потому что алкуксонь поэзиясь, сон свал пачкоди ломаньс. Сюкпря.